saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana nĩ wakyewa nesa. Wakatatũ wa ũmũnthĩ, ĩtukũ 1, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025, ndiũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ na twĩthĩwa na ũneenany'a. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩ na ũthokya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩwa twĩnanĩsya ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve, o ũndũ ũmwe na ũtao ũla aĩmi maĩlĩte ĩtha mainengwa ĩvindanĩ yĩla meyũmbanĩsye mbua. Eka twambĩĩe na vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwendaa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na ũlũmu kũmũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkwata ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Wavinya avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaloleni, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwendekethisye ene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini kana by-election ya ward ya Mumbuni North maĩkĩĩthye nĩmasakũa mũteti wa kyama kya Wiper. Aiweta kĩĩ kĩkola kana kĩkongelanga Kalonzo vinya wa kũsakũa nĩ ũlei kũkĩlya kĩvevelo ũsakũaninĩ wa 2027. Brian Mwendo nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaloleni, Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwendaa ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kwonany'a ũmwe na kũmũtw'ĩĩka kwa nzĩa syonthe ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Wavinya aimũweta ta wĩ mwanyanĩ wa mbee vyũ kũsakũwa nĩ ngalĩko ya ũlei kũmatongoesya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Ĩkũlya kwa ndaĩa mũkwate His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko. Nĩmũmũkwata kw'oko? Nĩmũmũkwata kw'oko? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Na asu angĩ tũnaĩ na mũkutano namo. Na ĩla tũnaĩ na mũkutano namo, mo nĩmanaumĩlile nesa. Manatũtavya, twĩ na mangavana na andũ angĩ, manatũtavya mũndũ ũla kĩvĩla kĩĩ kyelekele nũũ? Nĩ Kalonzo. Kwoou tũikekĩe Kalonzo aibu. Wavinya aiweta kĩthimi kĩnene kya Kalonzo nĩ ũsakũaninĩ mũnini wa wodi ya Mumbuni. Aimenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũũngama na kũsakũa mũteti wa kyama kya Wiper. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩkũia Kalonzo mwanyanĩ mũseo wa kũendeea kũĩkĩĩka nĩ ngalĩko ya ũpinzani, mũno nthĩnĩ wa kũnengwa kĩvendela ũsakũaninĩ tũendete. O na vaa mũtitũnĩ, tafadhali, tũtetheesyei kwĩtya vaa mũkula va mũtitũnĩ nĩ kenda kyama kya Wiper kĩke ata? Nĩmũtũtetheesya vaa mũtitũnĩ? Nĩmũtũtetheesya? Ala mesya nĩmũtũtetheesya kwa mbonei na moko. Vaa Mumbuni, tũtetheesyei vaa Mumbuni kyama kya Wiper. Nũndũ Kalonzo akaema kwosa kĩvĩla kĩu kya Mumbuni, andũ make kwasya kyaũ, kyaũ, kyaũ. Nĩwĩsĩ ve ĩvinda mũsyĩ nzoka yalika nyũmba o na kĩmwe mũkũkitaa mwekaa kũkita. Nĩ kenda mũwae kyaũ? Tiw'o? Na vaa nzoka ndĩlikile Mumbuni, taĩle ĩka ata? Taĩle amba ĩka ata? Ũvyũa, tiw'o? Nĩ kenda yu 2027, kethĩwa ve andũ angĩ menda ivĩla moke metye, lakini for now, tũnenge candidate wa Wiper. Ũla ũkĩte na kyama kya kyaũ? Kya Wiper. Nĩ kenda Kalonzo ndakekĩwa aibu kũya nza. Tũkamũkwata kĩu kya Mumbuni. Tũkamũkwata kĩu kya Mumbuni. Vethwa ve aibu mbingĩ mũno. Kũkonĩa maũnyungunyĩsyo ma mathĩna ma kĩw'ũ, Wavinya aweta kana silikalĩ yake nĩyĩendee na mĩvango ya kwĩkĩa sola ndovoinĩ syonthe vaa kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta kana kaingĩ mathĩna ma mbĩlũ nene ya sitima nĩyo yĩthĩĩtwe yĩvĩngĩĩsa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ. Borehole sitũ syonthe nĩtũkwĩkĩa sola, nũndũ wĩo wa ũtindaa twĩva sitima, twĩva sitima kĩla saa. Sitima nĩ very expensive. Na kava tũkatũmĩa mbesa nzeo, tũkekĩa sola, na ndovoi sitũ tũyĩthĩa manywe kyaũ? Kĩw'ũ. Nũndũ kũkũ Ngai nũtũnengete sua. Kwoou ũvoo wa Kenya Power, borehole syakwa syonthe nĩendete, numĩtye Kenya Power, numĩtye Kenya Power, nĩkĩte sola. Nasyo sola syoka mũsũvĩe. Nĩtwakwatĩanĩa, nũndũ syoka syoywa-ĩ kana syanangwa-ĩ, kyoka kĩndũ vava kĩmbĩthĩwa kĩ kyenyu, kĩ kya community. Ti sawa? Nũseo mũkasũvĩa. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Kũngĩ nĩ kana ũla wokitĩa ũyumbe wa Kibwezi East, Willy Malile, nĩwenda ĩlembeta ya Ũkamba kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula sikayonĩ sya kũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtonyi wa ũneenany'a mesanĩ ya kũmantha ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ũpresident ngwatanĩonĩ ya ũlei ũsakũaninĩ tũendete. Malile aneenie kĩĩ ĩtina wa kũĩkĩĩthya kana nĩmũandĩkĩthye ta mũkũni wa kula maovisinĩ ma nzama ya IEBC mũsyĩnĩ wa Kambu, Kibwezi East, kaũntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Namba nene ya ene nthĩ yaendee kwĩyumĩlya kwa mũthenya ũũ wa kelĩ wa ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula ilio mbungenĩ sya Kibwezi East na Kibwezi West vaa kaũntinĩ ya Makueni. Willy Malile nĩwendaa ene nthĩ ilionĩ ii vamwe na ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kwa jumla kwĩyumĩlya kwĩandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Nzika nĩ sya kũnenga mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka vinya mesanĩ ya ũneenany'a wa kũmantha ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Mavinda maingĩ, ĩla Rigathi Gachagua na atongoi ala angĩ me nthĩnĩ wa opposition mekala nthĩ mesanĩ, methaa maikũlany'a, we Gachagua wĩna kura siana ata? We Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩna kura siana ata? We Natembeya wĩna kura siana ata? We, andũ methaa maikũlany'a makũlyo asu. Naitũ tũyenda kwasya ĩvuso nĩvikie ya kura ila Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩthaa nasyo, wĩthĩe syonthe nĩsyongeleelwa, syongelwe, wĩthĩe kĩkavũ kyu nĩkyusĩe na nĩkĩkwĩtĩkanga. Ekala mesanĩ aineena na andũ aya angĩ, ũkethĩa kwa kweli asya, "These are the numbers that I have." Ũkethĩa ena vinya wa kũbargain nĩ kana wĩthĩe oneka kũtw'ĩka kwĩthĩwa no tũkwendete flag bearer, nĩtũkwenda ĩvinda yĩla ũkasakũa ta mũsumbĩ, wĩthĩa ayĩwa, wĩosa maminista meana ata, wĩosa ma PS meana ata, enyewe ikura ila tũnamũnengie nĩ mbingĩ, na ikwatĩkana tũtarejistĩte ta voters. Kwoou no lasima tũandĩkĩthye ta voters kwa wingĩ. Nĩtũkũlya alimũ, mwalimũ aithi sukulu, athi ombany'e asyai, amatavye maende makaumye syana mũsyĩ ila inaminie form 4. Nĩtũkwenda ndakĩtalĩ aitonya mũndũ sindano, akea mũndũ ũsu nũtonya sindano, enda ũkatavye kana kala kanaminie form 4, kaende kaandĩkĩthye kwosa. Machifu maitũ nĩtũkwenda maende barazanĩ, matangaase mathikonĩ nthĩnĩ wa kĩla kĩndũ kyonthe, ona mĩtwaanonĩ, ngasya, tũinge andũ onthe mose kura nĩ kana wĩthĩe kura sya Stephen Kalonzo wa Musyoka ai bargain for anything, anything. Ena vinya wa numbers. Nũndũ numbers is everything. Mbĩkĩa ũsakũani mũvĩtu ĩlembeta ya Ũkamba yaĩ na maini va akũni ma kula milioni 1.7, vala ene nthĩ milioni 1 nĩmo meyumĩlye kũkũna kula ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022. Namba ĩla Malile waweta yĩna ũtonyi mũnene wa kwongeleka kumana na namba nene ya amũika ala manoosie ivandĩ na mate na kadi sya kũkũna kula. Ila waweta nĩ mũio mwĩthĩanu wa kũsakũa ũtongoi mwaĩlu ũsakũaninĩ tũendete. Solution ya mathĩna maitũ nĩ ũkũnĩa kura andũ aseo. Na ũtena vinya wa ĩ kadi ĩsu ya ũkũna kura, ndwĩ ũndũ ũtonya kũdetermine kana kũamũa kĩongozi waku ũla ũtonya kũsomethesya kana kwa nzĩa ya bursary, ũla ũtonya kũkwĩkĩĩa ndawa nthĩnĩ wa masivitalĩ nĩ kadi ĩsu ya kura. Ũla ũtonya kũseũvĩsya malelũ maseo nĩ kadi ya kura. Ũla ũtonya kũnenga syĩndũ syonthe ila sikwatĩkanaa kuma kwa political leadership no kwĩsĩla kwa nzĩa ya kũkũna kura. Na kwa kĩtumi kĩu, ĩla walea kwosa kadi ĩsu ya kũkũna kura kana walea kwĩyĩandĩkĩthya, vemaanisha ũkasakũĩwa andũ ala ũtekwenda. Na wasakũa andũ ala ũtekwenda, ũyĩthĩa mooka kũũvinyĩĩa, malea kwĩkĩa ndawa sivitalĩ, malea kũkwĩka ũndũ, malea kũsakũĩa Stephen Kalonzo wa Musyoka wenyu, malea kũsakũĩa gavana ũla ũkwenda, malea kũsakũĩa senator ũla ũkwenda, ũkekalaa wĩ na woo, wĩ regret kana ũyĩlila nĩkĩ ũtaaosa kura nĩ kana ũkasakũa mũndũ ũla ũkwenda. Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kyama kya ODM nĩkyamwenda ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aumanwe na kũlikya ODM na mũtongoi woo Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala kyalũlũmĩĩlya DCP nĩ kyama kĩnini kĩtanamba ũmanya nesa ũteti wa Kenya, kyama kya kĩmbaĩ na ĩngĩ kĩtesa kwĩtĩkĩlĩka ũtetinĩ wa mesa nene nĩ mbaĩ ila ingĩ. Ndongoi sya ODM itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla, Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na ndongoi ya ala anini mbunge nene Junet Mohamed. ODM yenda Raila anengwe ndaĩa vala ĩlũlũmĩĩlye nĩyo ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte yĩyĩũngamĩte kana yĩ ngwatanĩonĩ na kyama kĩngĩ. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti. ODM yĩineena kavindanĩ kala ĩkũnengana certificate kwa ateti moo ma ivĩla kĩvathũkany'o ma ũnyuvaninĩ aa manini mokĩte. Kwa candidates wetu, ambao wamepewa tikiti, nataka kuwahakikishia ya kwamba you are not on your own. Chama itakuwa na nyinyi, chama itatembea na nyinyi. Sisi tutatembea kila kona ya Kenya tukipigania our candidates. Nĩmaumanĩa maũneeni ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ma kũvũthĩĩsya ũteti na ũtongoi wa ODM vamwe na mũtongoi woo Raila Odinga. Gachagua ũthaithinĩ Kajiado wa kyumwa nũnawetie ODM ta ĩtandamele ĩtesĩũngamĩla ũleinĩ kana silikalĩnĩ. Mũvwavwano ũla ũnawetie ũtumĩte Raila oyu aitw'ĩka watermelon. Ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi ya wakina Junet ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana, sikia. Wewe una chama. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chama. Ukitengeneza chama, ndio utajua chama inaongozwa namna gani. Saa hiyo you are leading a tribal outfit in the name of a party. Ndongoi sya kyama kĩĩ, Junet Mohamed na ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, nĩsyalũmĩlĩlye ODM nĩyĩsĩ kĩla yĩendeesye na kĩla ĩkwenda ũtetinĩ wa mwaka wa 2027, na ti wĩa wa DCP kana Gachagua kũmataa. Hii chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua. Na nimesema mara mingi, nilisema juzi Kisii, nikarudia hapa Narok. Hii chama ndio itaform serikali 2027. Watu nikisema hivyo, wanafikiri mimi ni wazimu. Kwĩanana na ODM nĩ kana DCP nĩ kyama kĩnini mũno kĩte na maso, kyama kya kĩkavila na kĩtesa kũete vamwe mawendi ma mbaĩ ingĩ nthĩnĩ, na yu ODM yĩweta ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte kwa nzĩa syonthe ila itonyekana. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa coalition ambayo itaform hiyo government. ODM will never be opposition party again. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana President William Ruto nũsũngĩie ũneeni wa mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta kyumwanĩ kĩthelu, ũla ũnatũlile mũtĩ ũtongoi wake kwa kũaa mĩlati ya vata ĩla weekĩie nthĩnĩ wa ũtongoi wake ta mũvango wa ũiiti wa Linda Mama, ũla Uhuru ũnawetie kũvetangwa kwaw'o ta kũtumĩte ene nthĩ makũnĩka mũno kĩ-ũiiti. Ruto aneenie kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya mwako wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya ũma kaunti ya Kajiado, vala ũwetie kana mũvango ũũ ndwaavetangwa, ĩndĩ wĩkĩtwe kwaĩlw'a na ũketwa Linda Jamii nĩ kana kũtethya ene nthĩ onthe. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Nĩ ũneeni ũla ũtumĩte silikalĩ yĩtetea ĩtina wa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kũmĩtũla mũtĩ kwa kũvetanga walany'o wa Linda Mama, ũla silikalĩ yake yambĩĩsye kũtetheesya amaitũ ala aito, na vala President William Ruto waweta kana walany'o ũũ wĩ o vo, ateo nĩmaũvĩndũĩte kũtw'ĩka Linda Jamii nĩ kana kĩla mwene nthĩ asũvĩĩke. Because of the lessons learnt from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program. So, Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama, it is targeting jamii. Mama plus the children plus the household. President Ruto nĩwooneka kũtetea Kenyatta ayenda ateti ma Kenya Kwanza kũmũnenga ndaĩa na kũmũkathĩĩa nũndũ wa kwambĩĩsya Linda Mama, ĩla ĩmanengete masomo maingĩ kwaĩlya Linda Jamii. And maybe use this occasion to the defense of my former boss, the former president, to defend him that We should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. O na wĩ o vo, minista wa ũiiti Aden Duale nĩwaumbũla kana Linda Mama yatiie mathiĩ ma mbee wa bilioni 5, nayo NHIF yatia mbee wa bilioni 30, ateo kwĩsĩla kwa SHA nĩmekasĩte na kũnenga ene nthĩ aingĩ ũiiti. They left us with 30 billion fictitious NHIF debt. Out of that debt, Linda Mama debt under NHIF inpatient was 4.8 billion. Outpatient was 306 million. In total, my good friend, my former leader, you have left us with 5.6 billion Linda Mama. You should thank us. We did not look for the money. We did not went to public rallies and said, "You left us." You left us with many debt. But today, because you started it, Linda Mama left a debt with us, Your Excellency. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mutuku. Kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye mwamũlo mweũ wa mwaki na ũla wolotete kũete mwaki mũtheu wa thooa mũnini na wa ũtetheesya mĩsyĩnĩ, masukulunĩ, masivitalĩnĩ na maviasalanĩ nthĩnĩ wa sub-county thanthatũ sya Makueni. Wambĩĩw'e kwĩoo kũya Wote nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior, mũvango ũla nũkwaĩlya mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ta kwĩkĩwa kwa sola 44, kũthengeesya mwaki wa sitima kwĩ mwene nthĩ, na maũndũ angĩ. Mwamũlo ũũ wĩ katĩ wa mũvango wa kaunti ya Makueni wa mwaki wa mwaka wa 2023 nginya 2032, na ũla kũvikĩĩa yu ũminĩte kũsyaa matunda. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mũvango ũũ wĩetete ene ianda kauta ala nĩ silikalĩ wa Ũingelesa, kĩmanyĩsyo kya Strathmore, World Resources Institute na Just Energy Kenya, vamwe na silikalĩ wa kaunti ya Makueni, mena kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ, masukulu, soko vamwe na mĩsyĩ nĩyakwata mwaki mũtheu wa sola, ũla ũkwĩkĩa kaunti ĩno ya Makueni mapunĩ ya Kenya ta kaunti ĩmwe ĩla yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũmĩa mwaki mũtheu. Shangwe tafadhali. Tupige shangwe. Ona mwaki no wakana, kwasya kweli vaa ve mwaki, nĩ tũ safe. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakatha ngwatanĩo ya ene ianda kũu, nake ambassador wa nthĩ ya Ũngelesa Kenya, Dan Wilcox, akĩelesya kana mũvango ũũ nĩ ĩtambya ĩnene kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno. And I think this collaboration, it's grounded in shared values, so climate ambition, community empowerment, and inclusive development. And we are here and proud to have supported this policy through technical assistance, capacity building, and grant funding. And it reflects the county's commitment to delivering clean, affordable, and reliable energy to all its residents. Energy will no longer be a barrier but a driver for growth, opportunity, and prosperity. To our partners, UK Pact, Strathmore, British High Commission, World Resources Institute, Just Transition Africa, and the people of Makueni, I say asante sana. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwathingĩlĩla kana kaunti ya Makueni yĩtetheka nĩ kwĩthĩwa nĩyĩkĩte mĩtalatala ĩla mashirika ma nza mekwona ta yaĩlĩte, na kĩtuminĩ kĩu nĩkyo makwete kũkwatĩanĩa na kaunti nũndũ mena ũtheu wa mĩvango ya ũthũkũmi woo. Mayũkanga ũũ. Andũ aa me mawĩa maingĩ. Ndũmone ta matiie wĩa nũndũ mew'aa maĩlĩte ũkũka Makueni. Nĩmesĩ kũi maembe na kũi pigs. Lakini methĩie twĩ na mũvango na kĩtumi kĩseo, na nĩngwenda ũmũelesya. Andũ ala meenda ũtũtetheesya na kũtũnenga mbesa, afadhili, meenda wĩthĩe mĩvango ĩĩ, meenda ũmyona. Na mamyona mayĩkĩa mbesa. Na meekĩa mbesa vo, wĩona ta sivitalĩ ĩnakĩwa ya Ngaka ĩithela, mayĩkĩa kyaũ? Solar. Sivitalĩ ĩla ĩkwakwa Sultani ya 45 million ĩithela, mayĩkĩa solar. Sivitalĩ ĩla ĩkwakwa ya Kibwezi, Amref, 70 million, mayĩkĩa kyaũ? Solar. Nĩwakatha mashirika akĩweta kana mena nzĩa mbai sya kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa maũndũ kauta ta kĩw'ũ na mwaki, vamwe na ũũngamĩi wa nzĩa sya kĩmatukũ aa ũla ũtetĩkĩlya ũng'ei. Kĩw'ũ kĩla kĩũtũthĩny'a nũndũ wa partners. Yu kĩumwa na ka token ka M-Pesa, ĩkakũna 19.9, kĩu kyavika 19.9, silingi 3 kĩivoa. Wĩthĩa mbee vai kĩw'ũ kĩna number one, vai mũndũ ũnakengana number two, vai ila ala aũme me na kamekĩa mbesa sya projects mũvuko, hakuna. Project yathũka, mbesa syĩ kyaũ? Vengi. Nake mũndũ ũya wĩkũya Ilovi no weni. Kĩw'ũ kĩla kyapambiwe mũthenya na ũtukũ nĩme. Kwoou vai ũvũngũ. Angwe tafadhali. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ona mwaki no wakana. Mĩsyĩ mbee wa 200 kuma kĩsionĩ kya kwa Makaa, ngalĩko sya Tudor, kaũntĩ ya Mombasa, nĩmanyungunyĩsya ĩtambya ya kĩtonga kĩmwe kwambĩĩsya kwaka ũkũta ũla ũsiĩĩa ene nthĩ kũtambũka. Ene nthĩ aa measya kuma ũkũta wambĩĩsya kũseũvw'a nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka, nũndũ kĩtonga kĩĩ kyakĩte ngeti kana mũvea ũla kĩũvinga saa 1 wa wĩoo na kũvingũa saa 3 sya kĩoko, ũndũ ũla ũkwĩkĩa syana syoo mũisyonĩ kwa kũkĩlĩla yĩimanĩ ya kũtwaa kĩw'ũ kĩ kĩko kana sewage. Angelina Musee ena ĩlivoti. Ene nthĩ aa na ala meũ na ũthatu mwingĩ yu nĩmaelesye kana kĩsonga kĩĩ kyũkĩte kwaka ũkũta ũla ũmathyũũkĩte wa vakuvĩ eka 7 vala methĩĩtwe maithĩnĩka kũlika ũtũinĩ ũsu woo kũthi isionĩ kĩvathũkany'o. Syana syoo ilasimĩka kũvĩtĩa yĩimanĩ ya sewage masaanĩ ma kĩoko syĩthi sukulu. Ukuta ulijengwa, ukuta hauna permission ya kuwa kujengwa ukuta. Ukuta ulijengwa juzi, na kila tukiongea, "Mbona mwajenga ukuta? Hamjatupa notice, hamjatupa nini?" Tunashikwa, tunaekwa makupa. Ukifika kule, uenda kuandikiwa kitu ambayo hata hujafanya. Shule pale njiani kwa kupita ni kwenye shimo. Watoto wanaenda wakainame, halafu ndio waende shule. Wakitoka huko, wanashuka kama ni maumbwa. Je, hii kweli ni haki ya kuishi wanadamu? Nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe maĩtĩĩsw'e kũng'uthũlwa kuma kĩsionĩ kĩu vala kĩtonga kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ na maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya Makupa kũmanyamaasya ene nthĩ aa. Hapa kwa Makaa, hii kiwanja imekuja imevamiwa na bwenyenye. Bwenyenye anasema kiwanja ni yake, na sisi ndio tunaishi hapa ndani miaka yote. Na saa hii huyo bwenyenye amekodisha wakora, wanatuvamia, wanatuvunjia, wametuwekea geti, hatuna mahali pa kwenda. Sisi tunalilia waziri wa ardhi. MCA wetu amekuja, kilio tumemlilia, amekuja pamoja na sisi, tumeungana naye. Leo hata tumetoka Makupa, tulikuwa tumevamiwa na mapanga. Sisi la kufanya hatujui tufanyeje, sisi wana Chuda. Hivi juzi juzi kulitokea bwenyenye fulani kwa jina anaitwa Ng'ang'a Kigo, akakuja akaanza kutuvunjia vibanda, nyumba zetu na kutufanyia uhalifu. Tunaomba serikali itusaidie, maana hii mambo imekuwa ya miaka mingi sana, tukiendelea na kuteseka na kuonewa. Yu ene nthĩ aa nĩmeelekelya kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩĩ na kĩla makũweta ta kĩkwenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kĩu na kĩla maakĩte nyũmba syoo. Na kama walipewa notice ya kuwa watuvunjie, kwa nini wasituwekee notice? Kwa nini wasituletee court order, wakatuwekea pale kwa mti tukajua tuna haki tutoke? Leo hii watoto tunaja kubomolewa pale kwenye nani hini. Kuna kuja vijana ambao ni watoto wetu, wanakuja kutumia vyombo ambavyo ni vya hatari, kubomoa nyumba, kubomoa, yani unang'olewa meza zako, watupiwa kama umbwa. Kwani sisi si wakaaji wa Kenya? Sisi si wa Kenya? Hatuna haki kufanya biashara hapa Kenya? Na kama sisi si wa Kenya, tutafutiwe mahali tukaekwe, kwa sababu sisi ni wananchi kama wale wengine ambao wanapewa nani ardhi. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩoo nũtongoeisye ĩseso ya kwĩkĩa vinya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwa nzĩa ya kũmaaĩa basarĩ na mĩio ya kũmatetheesya. Aineena, Wavinya nĩwaeleisye ĩtambya yĩĩ ta wonany'o wa kĩthito kya ũtongoi wake wĩananu na kũkonia kĩla mũndũ maũndũnĩ ma vata. Brian Mwendo ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wanengaa tũsulũ 74 katĩ wa syĩndũ ingĩ kwĩ amanyĩw'a ala me mang'utha me mwanya kuma masukulunĩ kauta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya aweta ndosete ĩtambya yĩĩ kũmanenga syĩndũ ta ii, ĩndĩ nũkũmanenga mwanya wa kwĩkala ta andũ ala angĩ me eanĩe vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mwandu ĩweta kana mavata moo nĩwiĩte mbee ũtongoinĩ wake ta ngavana. We are not just handing over items. We are affirming dignity, unlocking potential, and saying loudly and clearly, no one is being left behind in Machakos County. I see you. I hear you. I am with you. Your rights, your care, your protection, and your well-being are deeply rooted in my heart and firmly embedded in the priorities of my administration. Kumana na kĩĩ, Ngavana Wavinya ayenda mĩvĩa yonthe ya kaunti ya Masakũ vamwe na makundi ma kĩmbene kũkwatana kwaĩlya mavata ma andũ aa me mang'utha me mwanya na kũmaia mũsitalĩnĩ wa mbee ũthũkũminĩ woo. I am calling on every department in this county to step up. We need full collaboration in planning, implementation, monitoring, and in delivering real results for the PWD community in Machakos County. We are building an inclusive Machakos, not in theory, but in practice. Vaa Wavinya aiweta kana ũtongoi wake nĩwiĩte ũtee kĩnandũ kĩ mwanya kwaĩlya kĩsomo na kũkĩlya inengo syoo mũno kwĩsĩla imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, atatiĩte ĩtina makundi ma ene nthĩ ta aa kũmanengane syĩndũ sya kwĩyendeesya kĩũkwati. We are investing in education for differently abled children, nurturing creativity, talent, and innovation, especially in ICT. We have set aside special fund for the assistive devices, education, vocational training, and economic empowerment items. We are building the capacity of PWD groups by empowering them with tools for self-governance, conflict resolutions, and resource mobilizations in these tough economic times. We have established the Machakos Persons with Disability Board. And I want to assure the board members, yes, there is funds in the department for your board. Ĩngĩ mũveani wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya aiya wandanĩ kana vena mĩthenya ĩtiĩtwe ũtee sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, vala andũ aa me mang'utha me mwanya makwataa fare ũtambũka sivitalĩnĩ ũũ na kwĩkwa ũkunĩkĩli wa mĩĩ yoo. Through our health department, we have ensured continuous disability assessment at Machakos Level 5, with Mondays set aside for ENT and Wednesdays for other disabilities. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, no ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.